Tere õhtust! On reede 26. märts. Linnateatri uus kompleks saab Tallinna jaoks olema tõeline sajandi ehitus. Koolilapsed peavad koolitoidupakkidele järele minnes arvestama sellega, et toidukotid on muutunud raskemaks. Tallinna esimese kliimaneutraalse asumi rajamine on hoogu sisse saamas. Tallinna uudised alustavad. Teatripäeva eel andis Elmo Nüganen Tallinna Linnateatri maja võtme ehitajale üle. Uue maja ehitus võib alata. See arhitektuuriline osa, mis siin majad, mis siin on, need muutuvad juba dekoratsioonideks. Õpilaste koolitoidupakid on muutunud suuremaks ja mitmekesisemaks. Üks pakk sisaldab nüüd 8 päeva toitu. Me kindlasti jälgime, et selle toidupakk oleks mitmekesine, et oleks rikkalik ja kindlasti need asjad, mis seal sees on, oleksid tervislikud. Konkursi Tallinna talent võistlusvoorud lükkuvad pandeemia tõttu suve lõppu. Teeme seda ikkagi lava peal, nii et oleks võimalik kutsuda pealtvaatajad. Seega konkurs toimub augustikuus. Teatripäeva eel andis Elmo Nüganen Tallinna Linnateatri peaaukse võtme sümboolselt ehitajale üle. Kaua oodatud ehitus võib nüüd alata. Sajandi ehituse tiitlit vääriv uus teatrikompleks valmib 2023. aastal. Tänane päev on Tallinna Linnateatri jaoks märgilise tähendusega. Nimelt toimus Laia tänava teatrikompleksi üleandmine ehitajale. Sõber, kui ehitad maja, tee sellele suured aknad, et päikese selged kiired sisse neist paistma ei lakkaks. Kahe aastaga rekonstrueeritakse kogu teatri hoonetest ja kahest sisehoovist moodustuv kompleks. Lai 23 teatrimaja sisehoovi valmib uus 350-kohaline põrgulava koos lavatorniga, 130-kohaline black box ning vabaõhulava 500-le vaatajale. See tasand, kus me praegu seisame, see saabki olema siis see null tasapind ka sellel vabaõhulaval. Et me ei lähe mitte auku, vaid me oleme null tasapinnal, ehk siis maaga tasa. See annab ka uued võimalused, kuna see arhitektuuriline osa, mis siin majad, mis siin on, need muutuvad juba dekoratsioonideks. Linnateatri 9. kvartal ehitushanke võitis ehitus 5 Eko. Ehitaja jaoks saab tegemist olema väga suure väljakutsega, sest tegu on keeruka ning aukartust äratava projektiga. Linnateatri on ikkagi selline objekt, et teist sellist objekt ei ole Eesti. Need on ikka väga vastutusrikas tegevus, et see ei ole nagu, noh, siin ei ole ühtegi standardset tavapärast nii-öelda lahendust. Ja siin on põhimõtteliselt, me ehitame, kus me õigesti mäletan, 12 või 14 maja, et mitu hoonet siin krundi peal nüüd oli, et tegelikult tuleb võtta hoone kaupa, et me ehita ühte maja. Teatrikompleksi uuendamist on oodatud ja planeeritud aastakümneid. Saatuse tahtel saabus õige hetk alles nüüd. Võib-olla oligi hea, et toona seda maja ehitama siia ei hakatud, sest et nüüd on see maja, mida me siia peagi ootame, hoopis teissugune. Kindla peale on ta sajand ehitusega vähemasti Tallinna jaoks ja loomulikult kogu Eesti jaoks, sest et unikaalne objekt unikaalses kohas ja sajand ehitusta kahtlemata on. Tallinna kooliõpilaste toidupakid muutusid rikkalikumaks ja kaaluvad nüüd rohkem. Varasema 5 koolilõuna asemel on nüüd kotis 8 päeva toiduained. Kui lapsed eile kas üksi või koos vanematega koolitoidupaki järele läksid, ootas neid ees üllatus. Pakk oli muutunud varasemast raskemaks ja sisaldas mõndagi uut. Kui ma läksin eile 8-ndikuga koolipakile järgi, oli see, et ma võtsin ta käest selle ära, mõtlesin, mingi pressraud on juurde pandud või see oli oluliselt raskem kui eelnevad pakid. Oli pandud natukene rohkem puuvilja, ehk siis ühe õuna asemel kaks õuna ja oli lisatud banaan ja pirn. Ikkagi nädal on see aeg, kui see ära süüakse ja sellest on abi. Kodusõppe ajal on koolilõunad keeruline distantsilt pakkuda ja seepärast on see lahendatud toidupakkide jagamisega. Iga nädal saab pealinnas koolitoidupakki 20-30 tuhat last. Me kindlasti jälgime, et selle toidupakk oleks mitmekesine, et oleks rikkalik ja kindlasti need asjad, mis seal sees on, oleksid tervislikud. Ma mainiks, et tuleb rohkem siis piimatooteid. Kindlasti tuleb rohkem juurvilju ja puuvilju. See on väga tähtis laste jaoks. Kuivained. Neid tuleb ka kindlasti rohkem. Pakki soovivate perede arv on pidevalt kasvanud kuni viimase ajani.
Tallinnas käib koolis 46 000 last ja ligi 2/3 neist saab toidupaki. Järjest rohkem lapsi vajavad seda pakki, seda esiteks, aga teises kindlasti ka seda, et nende pakkide saamine on muutunud oluliselt lihtsamaks ja võib-olla ka tegelikult, et kättesaadavus ja mõistmine, et need pakid on head, näitab ka pakki kvaliteeti. Praegu käib koolis linna kohta ligi 500 last. Pikapäevarühmas käivad paljud esimese kuni 4. klassi ja haridusliku erivajadusega lapsed. Nemad saavad koolis sooja lõunat. Tallinn ühtlustab linna sotsiaalvaldkonna töötajate palku. Seetõttu kasvab alates 1. märtsist 70%-il sotsiaaltöötajatest palk keskmiselt 7%. See puudutab 760 sotsiaaltöötajat. Nende hulgas on hooldajad, koduhooldustöötajad, sotsiaalassistendid ja sotsiaalhoolekande töötajad. Tallinna abilinnapea Bettina Peškina sõnul soovib linn oma asutuste sotsiaalvaldkonda kuuluvate tööperede palgakasvuga tagada samaväärne palgatase riigiasutustega ja samuti erasektoriga. Eesmärgiks on vähendada palgaerinevusi sotsiaalvaldkonna tööperede lõikes. Sotsiaalvaldkonna töötajate palgatõusuks on linnas ette nähtud ligi 841 000 eurot. Musikaalselt andekate laste ja noorte konkurs Tallinna Talent pidi toimuma sel kevadel. Paraku tõmbas pandeemia plaanidele kriipsu peale. Kuid konkurs ei jää toimumata. Selle lõppkontsert jõuab publikuni augustikuus. Esmakordselt toimuvale õpilaste muusika konkursile Tallinna Talent laekus tähtajaks 272 nõuete kohast ankeeti. Võistluse voorud pidi toimuma märtsis ja aprillis ning lõppkontsert mais, kuid viiruse tõttu lükati need augustikuusse. Žürii liikmed Anu Tali ja Liidia Rahula tunnevad eelkõige head meelt, et konkurss siiski toimub. Aga siiski klassika tähed ja sellised suured ettevõtmised on seda väga palju propageerinud noorte hulgas. Et ma loodan, et see on suur tõus jälle. Talent on Anne ja andeid me peame otsima, aga Anne tähendab väga suurt töötegemise võimet. Kusuviste. Samuti olen õpetanud vaikne, vaatas aknast välja. Ei ta ei launud kunagi solisti koolis, aga väga-väga musikaalne oli. Aga see on see suur tahe ja suur töötegemise võime. Edasi lükkamisel on ka omad head küljed, nimelt saad lapsed ja noored nüüd palju rohkem konkursiks harjutada. Jah, kahjuks maikuus me seda korraldada ei saa. Oleme arutanud, et see võiks toimuda online režiimis. Aga otsustasime, et see konkurs peab olema kindlasti ka suur pidu. Seega teeme seda ikkagi lava peal, nii et oleks võimalik kutsuda pealtvaatajad. Seega konkurs toimub augustikuus. Põhja-Tallinn on viimastel kümnenditel jõuliselt muutunud. Paigad, kus veel mõni aeg tagasi liikudagi ei uletud, on nüüd muutunud lausa tõmbekeskusteks. Ja Põhja-Tallinn üha uueneb. Üks tulevikus suurim arendus on esimene kliimaneutraalne elurajoon, Hundipeaasu. Ei lähe enam üldse kaua aega nii 3-5 aastat, kui siin vasakul käel Paljassaares Hundi peal lüüakse kopp maasse, et rajada Eesti esimene kliimaneutraalne elukeskkond, aga mitte ainult. Siia tulevad ka kõik võimalused õppimiseks ja töötamiseks. Kõik on käe jala juures, kuid eriti roheliselt. Hundipead ei hakata arendama kinnistu kaupa, vaid vaadatakse kogu ala tervikuna. Oluline on luua multifunktsionaalne keskkond. Mitte monofunktsionaalse linnaga, ehk et siis lihtsalt Mustamäe või Lasnamäe laadi magalaga või siis nagu puhtalt ärilinnakuga, vaid et tegemist oleks multifunktsionaalse linnaga, kus siis oleksid 50% oleks töökohtasid, tööpindasid, äripindasid ja 50% oleks elupindasid. Kõik see CO2, mis me seal siis toodame või mis me sinna paneme, et me suudaks siis selle linnaosa sees vähemalt siis ideaalis siis kõik ka neutraliseerida. Et CO2, mis see kliimaneutraalsus nagu suures pildis tähendab, on see, et nii palju kui CO2 tekib, nii palju suudetakse seda ka siduda looduse poolt loomulikult. Me vaatame ikka seda väga suuresti sellest, et linna osa oleks. Et ta oleks osa sellest Põhja-Tallinnast, mis atmosfääri seal praegu on. Mereäärne kinnisvara on teadupärast kallis. Võrdluseks Põhja-Tallinnas Kopli liinidel maksab kalleim elupind 299 500 eurot. Nii kallist kinnisvara saavad soetada vaid väga jõukad inimesed ja kogukonna mõttes ei ole see hea. Kuidas me saaksime seda arenda viisil, et
et sinna siiski oleks võimalik kodu soetada ka õpetajatel, haiglaõdedel, meditsiinitöötajatel, et tekiks selline läbilõige ühiskonnas ka sinna, sest see tervendab keskkonda, see aitab tekkida mikroettevõtlusel. Väga oluline roll on ka kergliikluse edendamisel, inimeste liikumisruumi suurendamisel ja näiteks kiire linnarongi loomisel, mis võiks ühendada Kopli poolsaart Ülemiste terminaliga. Küsimus on selles, et ühistranspordi võimalused, rattateed tuleb sinna paralleelselt ka luua, et need inimesed saaksid sealt liikuma, et ei jääks pudelikaela. Nädalavahetusel võime nautida kevadet. Kohati on oodata ka hoovihma. Eeloleval ööl on vähese või vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm, võib esineda udu. Puhub edela ja lõunatuul 2-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada hoovihma. Puhub lõuna ja kagutuul 4-8, puhanguti 11 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +9 kuni +11 kraadi. Pühapäeva öösel pilvkate tiheneb ja pärast keskööd hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur on +3 kuni +4 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma. Puhub lõuna ja edela tuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Esmaspäeva öösel pilvkate tiheneb ja varahommikul võib sadada vihma. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Esmaspäeva päeval on pilves selgimistega ilm, päeva esimesel poolel sajab vihma. Õhutemperatuur on +7 kuni +9 kraadi. Tallinna uudiste nädal saab läbi. Taas oleme eetris esmaspäeval. Aitäh, et meie tänast saadet vaatasite ja kutsume teid pühapäeval kell 17.30 osa saama ka Tallinna panoraamist, mis on eetris kanal 11. Praegu aga ilusat õhtut ja toredat nädalavahetust.